E kaso aki ta krea su presidentskap si, naturalmente, prinsipalmente pa lokual ku ta e ròl di e direkteur di DIMP. Naturalmente, pasobra mañan na final e dia e burgernan tambe por usa e hurespondensia aki pa asina ei paga, por ehèmpel, un but i naturalmente terminá un kaso ku nan tampoko no ta tin opzet. Ke men nan tambe ke men e ta hopi interesante pa studi'é I naturalmente buska mas informashon ki efekto e tin pa un futuro tambe. Ke men esaki, abo komo hurista ta bisa mi tambe ku esaki lo por pone final na karera di e hefe di dem. Bon, e mi no ta bai den ekspreshon enana, pero si e e ta tiki fasioso, pasobra e e nos pone esaki na e direktora di demp esun ku a entrega e keho no aktua su so si. Paso den un high profile case asina kinan ku bo ta bai atendé ku un persona ku tabata minister, un persona ku ta kandidato pa minister, anto ora bo tin ku puntra bo mes si e minister ku e ta kai responsabel di dje tabata sa. Pasobra bo no ta yega akto bo so ounke ku bo tin e bevoegheid, no sa esei, abo tambe sa esei Godfried, bo no ta yega akto pasobra Bo lo mester informá e minister korespondiente ku bo lo ta bai hasi un aangifte i esaki mester na bo e lus bèrdè pa bo aktua i tambe lo por bisa bo tambe hasi verdere onderzoek. I mi ta kere mirando kon e kaso aki a kaba ayer, si a hasi verdere onderzoek riba esaki, mi no ta kere tabata nesesario pa hasi un aangifte mes den e kaso kinan. Ke men si bo sigui e liña di lokual ka pasa ayer paso pa paga un transaksie di 2500 i pa di su e bisa ku no tin opzet, mi ta kere ku si a hasi E trabou nesesario pa hasi investigashon konkreto promé, mi ta kere esaki por a ser evitá. Ke men nan su bisa den lei in opdracht van. Sí, esei ta e lógika ke tin den dje. So niun ámtenar no ta bai karga responsabilidat su so. Hopi bia bo ta bo ta wak un ámtenar, por ehèmpel, ta wak e tempu di BTW. Ámtenarnan a traha e BTW, pero na final di dia ta e minister ku ta karga responsabilidat ta duna lus bèrdè pa sigui òf no. I den e kaso e tempu ei señor Wever a para esaki i no a sigui ku e BTW. I ta mesco e caso di calke aangifte, aunke cu bo tin autoridad, pero esaki ta un high profile case. Ke men no ta zomaar iemand, un burger bo ta atende cune. Ke men ta un persona cu ta bayendo pa minister y mi ta kere nos mester tabata hopi mas zorgvuldig den e caso akinan pa por a perde un aña y tres luna. Wak, no obstante nos diferencia politico, mi ta wak como e husticia y sigur mi ta wak con proceso mester a ser encamina y den mi concepto nos mester tabata hopi mas zorgvuldig esaki.